Donc, ad nkemmel s warraw n Ɛisa. C'est la collection des anciennes voitures. C'est l'actuel maintenant ? Bah ouais. J'aurais été, Non, il a plus besoin de moi, donc j'ai retrouvé un autre pilote. Il a trouvé quelqu'un d'autre. Lqemsi-agi. Alors, papy fait une manœuvre. Non, bah attends, je laisse juste passer. Mais ils en ont encore un moment à faire le tour, hein. Ah, ça, c'est derrière. Florian. Hada lkarawen. Attan la Dauphine, la Dauphine, s-qqaren. Attan tagi, wellah, maca tettuɣ-tt. S-qqaren akken. S la tenue-nni n zik. Ad nwali anwa akka ara yeddimarin tura. Ayi daɣen takit, la traction, cfiɣ-as i Cɛib, yesɛa-tt yiwen Cɛib. D ayen ur cfiɣ. Tagi daɣen ṭṭleɛ ma ẓriɣ d acu. La voiture numéro 15. Allez, faut avancer là. Allez hop. Il a eu du mal à se garer dans la cour. Le 18. Pressons. Et là-bas. Pardon. Allez. Ah, Le numéro 20 qui est tombé. Ad nwali tagi nniḍen daɣen. Iruḥen akkagi. C'est un chef-d'œuvre, hein. Attan tayeḍ. Oh, merde, je vais pas la prendre. Oh. Et voilà. Donc, ils vont devant, là ? Voilà une bonne collection de véhicules. Ah ouais. Ayen yelhan, han tiṛumyin akked warraw-nsent. Ha-ten iviluyen, les casques, sidi. Atan amek ttɛicint. Ulac lḥiǧab, ulac nniqab, attan tettwalimt akk dagi. Ah, yerna yiwen ur yeffiɣ ara leɛqel, ur ttneggizent ara fell-asen, ur ttneggizen ara fell-asent yergazen. Twaḍ lɛeqliya yelhan, lɛeqliya, win irennun iman-is, win irennun tanefsit-is akken qqaren. Voilà. Ulac mutaḥeǧǧibat, ulac lɛerbub, ulac. Pas de lɛerbub ici. Ḥaca arraw n Ɛisa akked yessi-s n Ɛisa. Voilà.